Coke of Ice. Hi po. Hindi ako tatawa sa ganun, Maki. Hi. Morning. Sungit naman ito. Depende sa kausap, Maki. Jessie, hi! Rico, thank you! Marsdan, hi po. Samahan ako yung sa pagweran. Okay lang yun, Miss Jen. Wala pong problema doon. Kahit ano lang meron. Maraming salamat. Shout out to LV. Yes, po. Amanida, Happiness King. Good morning po ako. Moises sa Lake Happiness King. Good morning po sa mga bagong pasok. Happy Saturday. Click Rider, hello po. Magandang umaga. Hi, Debs. Happiness King. Good vibes naman. Maki.